Бу күннэргэ Таатта улууһугар Доруобуйаҥ бэйэҥ илиигэр диэн хас да эйгэни хабан толкуйдаммыт улахан тэрээһин буолла. Ким баҕалаах барыта доруобуйатын туругун туоһуласта, лекциялары иһиттэ итиэннэ сибиэһэй ас-үөл атыылаһан тарҕаста. Салгыы Жанна Бурмистрова. Үгүс киһи үлэҕэ түрүттэрэн балыыһаҕа олох ыксаабыт эрэ түгэнигэр барара мэлдьэх буолбатах. Маныаха кыратык да көмө буолар, эт-сиин чөл буоларыгар туһуламмыт тэрээһиҥҥэ кэлбит эрэ барыта биир бастакынан ыйааһынын үрдүгүн, маны тэҥэ хааныгар саахарын, сүрэҕин тэбиитин, хаанын баттааһынын туһунан бэрт түргэнник чахчылары биллэ. Барытын түмүгүм нуорма буолан үөрэн олоробун. Уонна маннык барар наһаа туһалаах бэйэбин холобура доруобайдык өссө дальше үлэлииргэйин еще и была дидих. Туһааннаах специалистар бу күҥҥэ ордук тарҕаммыт сүрэх, куртах, ноор ыарыыларын туһунан итиэннэ инсульт, рак курдук төһөлөөх да доруобай киһини охторор ыарыылары сэрэтэргэ туһуламмыт сүбэлэри биэрдилэр. Ити лекцияны истэннэр сэҥээрэн аккай бардылар бүгүн. Аха, холобура, биһиги инньэ боростуой мээнээх темалары сырдатыы эрэ курдук буолбакка, именно бу Таатта оройуонугар холобура бу именно ыарыыга анализ курдук оҥороммут эмиэ кэпсээтибит. Эт-хаан туругун тупсарар мал-сал, от, эм, чэй атыытын сэргэ эт-ас, барыанньа, үрүҥ ас хото тардыллан, эмиэ үгүс киһи үмүөрүһүүтүн үөскэттэ. Дьон эт сүгэн, балык кыбынан, итиэннэ сэлэһэн, кэпсэтэн, астына күнүн атаарда. Бу халыматтан сибиэһэй собо уонна буланы күндүөбэ кэлбитэ. Оны атылы сылдьабыт. Халым хабата ынырык витаминнаах уонна уҥуоҕа да суох уонна барыта сыа балык. Дьоннор ыллылар да? Ынырыктык ыллылар уонна бу аҕыйах штука хаалла. Бары даҕаны маннык тэрээһин туһалааҕынан тиһигин быспакка тэриллэригэр өссө сайдан эрэ иһэригэр баҕаларын тиэртилэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.